Nuummi Timersortarfissuarmi Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput maanna aallarteqqipparput. Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq aamma Nattoralik Paamiuninngaanneersoq pulje A-mi unammisut malinnaaffigivagut. Muminnermi Nagdlunguaq pingasoqaaqqalluni siuaqqavoq, Nattoralimmiut ataaseraartut. Kisianni muminnissaq sioqqullugu arsaanneranni pisoqallattaaginnaavinnikuugami takussavarput maannakkut mumereernermi arsaanneranni qanoq ingerlasoqarumaarnersoq. Ippassaq aamma takuarput unamminerup naammassinissaa tikillugu Nattoralik tunniutiinnannginnami målinik pingasunik kinguaqqaleraluarluni pointinnassutigisaminik angummattoq. Nagdlunguarli aamma paarlatsissamaatigissaarluni arsarpoq. Ukulu aallarteqqaartartut tassaapput ukioq futsalimi nunarput sinnerlugu unammiartortoqarmat isersimaqqaartinneqartartut. Carl Louis Sandgren, Niklas Johansen, Kaali Fleischer aamma Lars-Erik Reimer. Suu. Aamma Nattoraliup uani minnerpaaffiliiniarsarisinnaaneq aamma taanna soorunami immaqa eqqartorsimassavaa Young Gunsikkut arlaatigut målitigut angumaniassagunikkit uani minnerpaaffiliiniarsarisussaagami. Kisianni immaqa minnerpaamik naligiinnaq ajugaaneq tassami anguniartussaassavaat. Soorunami tamarmi taanna. Gert Skifte periarfissarsiorniaraluartoq Carl Louis Sandgrenimit siulliuffigineqarpoq. Niklas Johansen qanormita iliussava? Iliussumik aamma isertitseriaraluarpoq. Nattoralimmiunit maannakkut aamma isersimaqataavoq Qillaq Petersen, nummer 14-imik kiatilik maannakkut arsamik tigusaq aamma ungasianiit misiliivoq. Isertillugulumi. Kakkaak. Eqqartuleraluaannaq isertitseriikatakkami. Aap. Sinaaniit Nagdlunguaq. Nagdlunguaq maannakkut aallartitsissaaq. Målimiittortik peqataatimmassuk. Qanormita kinguneqassava Lars Reimer Parsaq tummaramiuk. Aamma. Isertitseriaraluarpoq Hans Ole P. Kleist. Kaali Fleischer asserneqarluni Nicky Petersenimit. Arsaq nalorninalaartumik pisullu. Arsaq nalorninalaartumik pisorlu. Tamaviannguat unammissutigisarniarunarpaat. Aap. Maanna mumereernermi arsaannermi. Maannakkut aamma isersimaqataaqqilerpoq. Kuluk Petersen nummer 9-mik kiatilik. Niklas Johansen periarfissarsiorpoq. Carl Louis Sandgren. Appakaatigalluinnaqqissaaraluarpoq. Jakob Weber, Nagdlunguarmiunit maannakkut aamma isersimaqataavoq. Aarmi. Tassalumi arsaq attoqqallanneqartoq Niklas Johansen isertitsisuusutut allanneqassannguatsiarpoq. Suu. Akunnattoortitsigami Carl Louis uani. Aap. Målissaannguanniit taanna. Suu. Isimmippaa. Imminut nissuni qaangertilaaginnarlugu. Akulloqqutsilaaginn-, akulloqqutsilaaginn-arlugit. Bror Bernhardsen periarfissarsiorpoq. Kaali Lund Matthæussen, Bror Bernhardsen, suli periarfissarsiorpoq. Tassa. Målini nikingassutaasut marlunngoqqeriataarput. Niels Patrick Jensen periarfissarsioraluarpoq iluatsinnaguli. Taamaattumik målit arsarfiup sinaaniit. Illuatungaaneersut aallartissanngortinnasoraluit Kuluk Hermann paatsiuleraluarpoq. Aap. Arsarfiup isuaniit pinnani sinaaniit aallartinneqartussanngorami. Aamma una periarfissarsiorpileraluarpoq Nattoralik. Max Filemonsen. Takkaak. Nå. Kingusinaarfigalugu målimiittuusoq Minik Andersen tukerpaa arsap siulliuniuffiginerani. Aap, talia assaatigut Kulluni ippigerpasippaa. Kullua aqqusaarluataarpasikkamiuk isikkaminik. Neriuppunga annerusumik aamma ajoqutigissanngikkaa taama isumaqartigisoq una målimiittut aalassarillunilu. Soorlumi ajorunanngitsoq. Aap. Attoralik maannakkut arsamik aallassilluni periarfissarsioqqilerpoq Max Filemonsen. Periarfissarsiuleraluarpoq. Frisparkertoqarnissaa Nagdlunguarmiut noqqaassutigalugu nikuikaammata dommerip takanna eqqissisariartulaarpai. Ilimagisariaqarparput unamminerup ingerlaneranitsimi atorlugu sukataartoqangaatsiartarumaartoq uani unamminermi aamma uani pointinnannissaq pingaaruteqaqigami unammisuusunut tamaginnik. Aap. Suu aamma ippassaq naligiittoqareernera ila isumaqaqutaarujussuarsinnaagami uani. Peter Leibach tassanngaanniit misilissinnaavaa aammalumi iserteriaraluarlugu målit uniorlugit. Hans Ole B. Kleist. Max Filemonsenimit arsaarneqarpoq. Unali Nicky Petersenip siulliuffigivaa. Max aamma assorujussuaq sukataallaqqippoq. Bror Bernhardsen. Peter Leibartimut. Peterli arsaq isimminnerliorlugu. Sinaaniit Nattoralik arsamik aallartitsissaaq Gert Skifte. Takanna piareerpoq. Minutseriarnera iluatsinneqanngilaq. Minutsit sisamangajaat ingerlareerput tassa umereernermi arsaanneranni. Una. Niuteriangarsikkut naajallanneqarmat una. Aputsiaq Petersenip asserluarpaa. Hans Ole B. Kleist periarfissarsillualaavikkaluarami. Suu. Kaali Lund Mathiussen. Arsarlianivoq. Nicky Petersen. Qanormita iliorniassava. Oo, periarfissannguutissanerluni pisoq. Sinaaniit. Allannguaq arsamik aallartitsissaaq. Eqqissiimiallalaarnissamut uani unamminermi Nattoralik piffissaqartitaaniarunanngilaq. Suu. Tumereernermi assut målip tungaanut ingerlatsiniartumik Nagdlunguaq arsarpoq. Kakkaak. Arsaq piumaavillugu piumaavaat. Tassa taamak. Eqqissitilaarlugu paarlaattoqarnerani. Oo. Aamma. Alla. Målimiittuusoq. Qulaatigaluinnaqqissaarpaa Kuluk Hermansenip. Isertitaqataasut taamaattoq. Iluatsinnikuuaat Nattoralimmiut. Kaali Fleischer. Lars-Erik Reimerimut. Niklas Johansen. Ajunngivissumik uani ingerlariaqqiffissaanut arsaq Carl Louis Sandgrenip ingerlateqqilluaraluarpaa. Tassa måli inuerutsillugit taamatut uunga siaartarnerit unammisaminnik tunuartiternermik kinguneqartitsisarami. Nagdlunguakkut kinguaallalaappallaannarput. Lars Reimer. Carl Louis Sandgren. Kaali Fleischerimut. Eqqissiimiallattuusilaariarlutik aasiit. Suu. Erninnaraannguaq pisoqartitsileriaannaapput Niklas Johansen aallarusserialersoq naallerneqarpoq. Ukua aamma iseraangata Nagdlunguakkut soorlu presserujussuagassaanik ajoramik arsamik tigummillaqqinnermi ila ulorianartorujussuanngorsinnaasarlutik. Imaasiallaannaq qaangiisinnaagami. Lars Reimer. Carl Louis Sandgrenimut. Sinaaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Kaali Fleischer periarfissarsingajalluinnaqqissaarpoq. Nattoraliup målimiittua siuaqataalluni sukkassitseriaraluarnermini iluatsitsinngilaq. Minutsit arfineq-marluk sinnilaarlugit ingerlaqigattassimapput. Suu. Nattoraliup aqagu B-67 unammisussaavaa. Ullumikkut B-67-ikkut Young Gunsilu unammisussaapput ilaa. Suu, nalunaaqutaq arfinermut taanna unammineq aamma pissanganarsinnaalluarpoq siorna pissartanngorniunnermi Maniitsumi pisumi finalemi unammisuusut Young Guns Futsal aamma B-67 nalunaaqutaq arfinermut unammissagamik. Kisianni tassa taamani straffeqattaaqqaarlutik Young Guns angunikuuaa taanna. Suu. Nicky Petersen. Arsamik aallartitsissalluni maannakkut piareerpoq. Hans Ole B. Kleist isertitseriaraluartoq qattoqallanneqarsimavoq. Taamaattumik teqeqquaniit Nattoralik arsamik aallartitsivoq aamma. Ingerlariannaraluarpaa iluatsinnaguli. Sinaaniit Nagdlunguarmiut arsamik aallartitsissapput. Tassuuna puljemi B-67 maannamut siuartuuvoq ippassaq SAK-mut 20-1-imik ajugaanermi kingorna. Joo. Isertitamigut plus 19-imiilluni aallartiffik B-67-imut taanna ilagiinnut taakkuninnga ajoruneqarsinnaagunanngilaq. Joo. Aajuna Lars-Erik Reimer kingusinarfialiunnut aallartikkaluarpoq. Joo. Kisianni aamma timikkut unammillerneqarneq sungiusimalluinnartuuaa Lars-Erik Reimerip. Asaasuaq pissanganermi aamma katattoorluni. Niels Patrick Jensen maanna aamma isersimaqataavoq, aajuna periarfissarsiorpoq. Imminnut nalunngippoq assut. Arsartunummut qingialaaginnarlugu kina sumut arpariarnersoq. Ilismaarilluarpasittarpaat Nagdlunguarmiut tunioraakkaangamik. Taamatut pinnguaqatigiissinnaaneq ila aamma ammaassisartorujussuusarami. Ilaana. Imminut ilikkarluarsimaneq. Max Filemonsen maannakkut isersimaqataaqqilerpoq. Niklas Johansen, Niels Patrick Jensen, Kalle Lund Mathiussen. Kuluk Hermansen, qanormita iliorniassava. Kisianni mumereernermi arsaanneranni arsap ingerlanneqarnera Nattoraliup assersuisarfianiittupilorujussuuvoq. Minutsit qulinngulersut siulliit taamatut piffissap sivisunersaa Nattoraliup illersuisarfiani pivoq. Tunniuteriagaq sakkortunaarneqarluni. Toraarsilluartumik tunniussillualaavikkaluarpoq Minik Andersen. Naammagittaalliorpoq soorlu illuatungaanut immaqa siggarnatik taamatut. Aap. Illuanut siggarsinnaammata. Kuluk Hermansen qanormita iliorniassava. Soorlu toraarluaraluarpaa aammalu Aputsiaq Petersen piareersimavoq. Suli piffissaq sivisooq minutsit qulit inulaarlugit uani unamminermi suli pisoqarsinnaaqaaq. Ilaana. Peter Leibart. Una immaqa. Seeqqumigut uertuuallalluni timersortartorpalaartumik una iliorneruvoq. Aap. Arsaq aallarussimasinnaaagaluarlugu Nikki Olsenip arsaq aniartortoq. Suu, aamma. Assakaatilaaginnarpaa aamma ilimanarpoq Nagdlunguarmiut arsaq Nattoralimmiunut tunniutiinnarumaaraat Peter Leibartip aniartortariaqalernerani una Nattoralimmiut tamanna iliuuserimmassuk. Tassa taanna timersortartorpalaarneq. Suu, suani illuanut. Nattoralik taamatut ajunngitsuliorarmat aamma tunniutiinnarlugu. Ajunngitsuliornerlu tamaanga killeqarallarpoq. Sukataarneq aallarteqqippoq. Lars Poulsen. Kingumut Bo Bernhardsenimut. Kalle Lund Mathiussen. Taanna sillerneqassaaq. Max Filemonsen periarfissarsiorniartoq Steen Kleist Møllerimit. Akornuserneqarpoq. Tassa taanna aamma siunissami takullattaagarisimassavarput. Max Filemonsen. Ilaa, aajuna. Aajuna periarfissarsiorpoq. Assorujussuaq uteriippoq. Suu, aajuna. Iisteritikkaluaramiluunniit. Unammisani ersukkaluaramiuk suli ingerlasoq. Aamma Nattoralimmiuni Steen Kleist Møller. Aamma imatut futsalimi takukulanngisarput. Aamma takullattaaligassat. Joo. Ilainiannguatsiarpaat. Ukioqqortunngilaq aamma. Suu. Tassa. Aatsaat 22-ni ukioqalertussaavoq ukioq manna. Kalle Lund Mathiussen periarfissarsiorpoq. Timi atorlugu arsaq unammissutigilavissortarpaat. Periarfissarsiuleraluarpoq Hans Ole B. Kleist. Sukkavoq una. Kakkaak. Piareertoqannginnerani arsaq nammineq siumut ingerlassinnarlugu. Aap. Niklas Johansenip isertingajalluinnaqqissaarpaa. Takanna inuttaa ugguarpasippoq. Una målini pingasuni siuarneq minutsit arfineq-marluk kingulerunneranni aamma nalilerujussuusinnaagami. Aap. Tassami nikingassutaasut suli marluinnaapput, taamaattumik suli ammasorujussuuvoq. Gert Skifte. Gert Skifte sukkasoorujussuuvoq. Assut arsalerillaqqillunilu. Aap. Tassa B-67-imi sungiusaqataasaraluarput taakkua. Aap. Hans Olelu Gert Skifte. Nattoralik periarfissarsiortoq. Iluatsitsinngitsuungajakkaluarpoq. Aallaqqaataaniit tunioraannartik aallartissinnaavaat. Minutsit arfinillit sekundillu 20 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Kakkaak Nicky Olsen. Alutornaqavissumik iliuuseqarpoq. Aap. Arsaq atuussimasuuppoq suli alutorsarneq. Suu. Minnerulersimanavianngikkaluarpoq. Arsalerillaqqissutsimik takutitsillualaavippoq Nicky Olsen. Carl Louis Sandgren, Lars Reimerimut. Uagut meeraalluta Carl Louisiusarnikuuvugut. Aap. Amerikami arpattartoq. Atletikkertartoq. Joo. 1984-imi Los Angelesimi OL-ertoqarmat tusaamasanngorpoq arlalinnik kuultinnakkami. Aap. Una ajanneqarpoq. Kisianni. Frisparkiusussaasimagaluartutut aammami ersarippoq una Karl Louis Sandgreenip. Aap, naluara ajassinera. Attoqqillanneqarnermini taamatut imminut uppisiinnarnersoq. Aap. Kisianni. Aamma Hans Miki Geisler eqqannguanni qeqarpoq. Qanimullu pisoq takusinnaallugu. Sunniiniutaasimasinnaasut immaqa naluara. Minutsit tallimat, sekundit 15. Jakob Weber. Periarfissarsiorpoq aamma målit toqqarluaraluarpai. Uani målimiittuusoqarsaarneqarpat Nagdlunguaq periarfissarsinissaminut. Inissingajalluinnaqqissaarpoq. Minutsit tallimaajunnaarput unamminerup naammassinissaanut. Nagdlunguaq pingasoriarluni frisparkertitsivoq. Nattoralik marloriarluni. Ulorianartumik qaangeeriartarpunga una. Suu. Anføreriat. Minutsit tallimaajunnaarput. Unamminerup naammassinissaanut. Unamminerit nalunaaqutaq sisamanut ingerlaqqissapput IT-79 aamma I-69 unammissammata. Hans Ole B. Kleist maannakkut arsamik ingerlatsivoq. Suuneqattaarujussuanngilaq. Aajuna målmandi siuaqqasoq ungasianinngaanniit. Team timeout. Nattoralimminngaanniit piumasarineqarpoq. Aqqalunnguaq aatsaannguaq ungasianiit misiliillualaavikkaluarpoq. Aap. Hej, mannaalaat. Arsauaniippoq. Punktummiikkiarlugu. Una uungassaaq. Una siulliiniartariaqassaaq. Taava diagonalukkuuna. Taava misilittalaarsi. Uku sukkanerit uaniissapput. Taava nangittariaannaaniassaaq uunga. Uani terpivoq uungassaaq. Taava diagonalimik tunniutissaaq. Taava misilittalaarsi. Arsaq uungarpat uungassaaq, uungaanngitsoq uunga. Taava misilittalaarsi. Una allattarfiara atorlugu qanoqatigiimmata uungalu qanoq isumaqaraluarnerpoq kisianni arsap apuunniarneraniippoq. Una Nattoraliup oqaloqatigiinnera. Tassa taakku paasivallaarsinnaaneq ajorpugut. Suu. Maanngaanniit. Kisianni tassa tusaasinnaasatsinnik ilungersuupalupput. Gert Skiftip suli neriuuteqarlutik. Unitsinniarnera uani iluatsinngilaa. Bror Bernhardsen. Assorsuaq sukkasarput tunioraakkaangamik. Hans Ole B. Kleist, uani periarfissarsingaattoq Max Pelle Mogensen. Ajunngivissumik aasiit iliuuseqarpoq, Nagdlunguullu arsaq sinaaniit aallartissavaa. Takutitsilluartoqaaluttorujussuummat. Suu. Arsarluarnerpaamik toqqaasussat. Toqqagassaqaalupput imatut immikkuullarivissumik. Aamma takuallaanngilaq soorunami arsallaqqissorpassuit takuagut. Aamma nuannerpoq taakku isiginnaarlugit Nattoqalimmiut aamma Nagdlunguarmiut arsartuit arlallit. Uu. Nicky Petersen aallarusserialersoq naallerneqarpoq. Kingusinaarfigineqarami. Una Målittoqaavinngikkaluarlugit taamaattoq ingerlatiinnavik iserteriarlugit isimmineqarsinnaavoq. Ikunga isuata tungaanut Gert Skiftiminngaanniit qeqqanoorgassanngortinneqarsinnaasoq aamma periarfissaalluarpoq. Aajuna. Periarfissarsilluaraluarpoq. Inissilluarniarnermik. Nicky Petersen. Suu. Periarfissamik annerusumik noqqaasinnaagunanngilaq aatsaannguaq pisumi. Aap. Kaali Lund Mathiussen. Ei. Periarfissarsingajalluinnaqqissaarpoq. Aamma siumut sillimaffigiuminaakkunartunik Kaali Lund Mathiussen iliuuseqariataartarami. Suu. Minutsit pingasuinnaapput unamminerup naammassinissaanut. Mattoralik ataaseqarsinnaappat unamminerup sinnera pissaanavimmik ingerlaannariaavoq. Suu aatsaannguaq tassa. Aajuna, una. Periarfissannguutissanerluni. Uu. Sinaaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Mumereernermi minutsit siulliit arlalipparujussuit Nattoraliup illersuisarfiani arsaq ingerlanneqaqattaarnikuuvoq maannakkut. Soorunami Nattoralik periarfissarsiorpoq, Kaali Lund Mathiussen periarfissarsiorpoq, Bror Bernhardsen isertitsivoq, taamaasilluni soorluuna ilimanartorujussuanngortoq uani unamminermi Nagdlunguaq marlunnik pingasunik pointinnattuujumaartoq. Bror Bernhardsenip Nagdlunguup isertitaasa tallimaat isertippaa. Minutsit marluk sekundillu arfinillit amigaataapput unamminerup periarfissangaatsiarsuarmik pissarsinermut kingornaniit. Suu. Minutsit marlussuit qaangiutiinnartut una periarfissaq takkuppoq. Nattoralik suli qanillinerunissaminut periarfissarsilluaraluareersoq. Arsaq aninngilaartoq, Nattoralimmiunit tangumerineqarpoq, minutsi ataaseq sekundillu 25 amigaataapput. Målinik pingasunik siuaqqaneq Nagdlunguup illersorluarsinnaarpasippaa. Aap, massakkut tassa powerplayerlutik Kulu Hermansen aamma isertippaat målimiittutik siuaqataatissartussatut. Aajuna. Aamma tassa iluatsillugu. Isertitsivoq Nicky Olsen uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. Taamaasilluni aatsaannguaq Bror Bernhardsenip isertitaa nalilerujussuuvoq taanna pisimanngitsuuppat målinik kiassutaasoq ataasiinnanngorsimassagaluarami. Tassa uani Aamma siusinnerusukkut taamaalisoqarsimasinnaagaluarpoq amerlanerusuusilluni ila. Piareersimaffigineqanngitsoq sukkasuumik Nagdlunguakkut iliuuseqarnermik isertingajappaat, iluatsingajappaat. Aamma taamatut Kulu. Sinaaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Taamaasilluni unamminermi siullermiit Nagdlunguaq pointinik pingasunik pissarsisussanngorpoq. Unammersuarnerit ingerlaqqinnissaanni una pulje naligiiffiussagunaqimmat ullut tulliuttut suli ingerlaqqinneranni. Ukua pointit Nagdlunguamut nalilerujussuussapput. Aap. Nagdlunguaq aqagu SAK-mut unammisussaavoq. SAK ippassaq målerpassuarnik B-67-imut ajorsareersoq. Nagdlunguaq suli pointinnaqqinnissaminut tassani periarfissaqarsinnaavoq. Sekundit 23 amigaataapput. Nittoralik aqagu B-67-imut unammissaaq. Sinaaniit Nagdlunguarmiut arsamik aallartitsissapput. Taava tassa nalunaaqutarsisimanut ullumikkut IT-79 I-69-ilu unammissutsiani tullinnguupput. Sekundit 12. Kuruk Hermansen, sekundit arlaqanngitsut amigaataaginnalersut siumoorivoq. Tassalu unamminermi piffissaliunneqartoq naammassivoq. Nagdlunguaq muminnermi pingasoqaqqalluni siuaqqareerluni muminnermi Nattoralik ataaseqaqqasoq unammineq naammassimmat Nagdlunguaq tallimaraarluni ajugaavoq Nattoralik pingasoqaartoq. Uani unamminermi kina arsarluarnerpaat toqqagaanersoq takoqqaalaariarlugu unikaallalaarsimajuneq tikissavarput. Taava nalunaaqutaq sisamanut unammissuseq tulliit aallartileriarpata malinnaanerput nangeqqikkumaarlugu. Atu takoqqaalaarallartiguli uani unamminermi kina arsarluarnerpaatut toqqagaassanersoq. Nagdlunguarmiut iligiittut una suliartik naammassilluarmassuk. Suu. Nagdlunguameersuussappat arsarluarnerpaaq. Tassani toqqagassat arlaliupput. Uanilu unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq Nagdlunguani nummer 4. Niklas Thorstrup Johansen. Uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq aamma arsarluaqaaraasiit. Suu. Aamma arsarfimmut isertarpoq. Iliminit naatsorsuutigineqarsinnaajuaannartut oqaatigineqarsinnaalluni. Suu. Taava tassa unammissuseq tulliit IT-79 aamma I-69 piareeriarpata maani Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput nangikkumaarparput maanngaanniit kipitikkallalaariarlugu.